Tari especially kuht in program lasr ordination se inge. Program inge tahfwelah nuh sel pastor ma ingacn oruh se met uh. Inge, fuhlwelah nuh sel lah ke pacl se inge kuht ahkfahsrye, ac ngihsre kowos in nuhnak muhnahs wi kuht ke program tolu lasr inge. Lwen wo, ac paing kowos, mwet nuh kwewa ma oasr inge. Kaksakihn God ke moul lasr, ac ke pacl na special se ma ise nuh sesr inge. Kuloh ma luhlahp ke kuht kuh in wi kowos ke kihtin pacl inge, kuht kuh in muhtwacwacack alu lasr uh ke on 232, fuhs 1. 232, fuhs 1. Leum God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, suc tohkohsrah sefanna lasr, ac suc Leum fin ma nuh kwewa. Kaksakihn kom met liki mwe siyuck lasr in fahk kuloh nuh sum ke moul lasr, kuht liye luhngkuhlwacng lom wi kuht, kuht ahkolah pac in sroacng nuh ke special program se ma kuht ahkfahsrye ke pacl se inge. Leum God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, nuhnak muhnahs, ase Nguhn lom in kuh in wi kuht, ac kol kuht pac ke sie orekma na utuftuf, ac enenuh in fahsr fal nuh ke akwuck lom. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke kom lwelah kuht utyak nuh in lohm muhtahl sum. Nuhnak muhnahs, wi kuht in kuh in kahsrwe kuht ke mwe enenuh lasr, orekma lasr, ke mwe sasuc lom ma kom pahngonlos, tuh elos in kuh in oruh orekma lalos. Oruh ke lutu se inge, kuht nwacnwaclah nuh ke Nguhn lom, ac etuh lah ma nuh kwewa ac fah fahsr fal nuh ke Leum God, Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, kuht liye ma nuh kwewa mwe enenuh lasr, kuh fin nuh ke ohiyacn mukwikwi lasr uh, puhsraclah mwe elyah ma ac fah sun kuht ke pacl se inge. Ac kom in kuh in tume kol kuht ke program, ahkinsewowoye mwet nuh kwewa ma oasr in lohm uh, yohkna elos suc ma ac fah tuyak in kuh in luhngse orekma na muhtahl. Oruh kuht ngihsre ke luhngse lom ac muhtahl lom in kuh in wi kuht kol orekma lasr ke pacl se inge. Ohinge kuht pruhe ke inen Leum lasr Jisus Kraist. Amen. Kalweni in kaksakihn God ke moul lasr, pwacye lah orekma luhn God uh arulacna yohk srihpac nuh sesr. Pacl se inge nga sruhmuhn in kuh in tuhkahkihn mwet luhk kom ma ac fah pahngonyuck nuh ke orekma sasuc lalos, na pahngon inelos. Lay Minister Willie Charlie, Lay Minister Benny Kefas, Deaconess Rose Stan Mota, Anson Nena, Steve K. Sigrah, John Ilosi, ac Will Alikcho. Pa inge mwet ma nga kom, yohk na mwet luhn church ma ahkolah in mukwikwi lasr ke pacl se inge. Na muhnahs wi kuht in kuh in karihngihn mukwikwi in fahsr fal nuh ke luhngse luhn God. Kuloh ma luhlahp ke pacl se inge, ip se inge kuht ac srolah kac, orekma ke tikin kuh tikinis lasr uh, nga pahngon senior pastor lasr ingacn, Honorable Pastor Evelyn Tau, yurin mwet uh, na elos ac puhlaik in fahkwack luhlahlfongi lalos in Kraist Jisus. Mwe rit arulacna kahlwem, ahkkahlwemye liki oan sesr ma kowos ahkolah in kuloh in moul lowos an pa inge. Sie ma Paul el akiyac in kuh in ahkacsmakihnye kowos kuh finne kuht se ma kuloh, lal se inge, tikinis. Tuhsruhk pa inge ohiyac ma sie tikin in kuh in fahsr kac, tikinis in kuh in fahsr kac. Tikinis in oasr ke fuhs 11 uh, in kuh in etuh lah tikinis se inge moul in ke elos lal se inge tikinis. Tuhsruhk met liki in som nuh ke an, orekma 6 1 nuh ke 7, ahkkahlwemye ma enenuh luhn tikin in kuh in orekma. Ke oasr kuhtuh ahnekihn luhn mwet Herod ke luhpan kuhlwacnsap kuh puhtahkah lalos ke mwe kahsruh inmahsrlon mwet lalos. Kuhtuh mwet Jew srwaclah na mwet lalos sifacna in kuhtwena, ma luhnglah mwet sahyac, oruh pwacnwacng fohsack se inge orekma inmahsrlolos. Elos sruhkwack ohiyac se inge nuh sin mwet tuhma lutlut in kuh in nawelah, in kuh in kahsruh mwet muhnahs, katinas. Pwacnwacng elos inseselac in sruhkwack inmahsrlon tikin itkohsr in kuh in kuhlwacnsap orekma lalos in pacl se. Ke ma ingacn nuh kwewa elos, pacl na Stephen pa sie, tuh, elos etuh lah piac tikin ma ahkkahlwemyeyuck ke mwe rit se inge. Pa inge concept se ma elos orwaclah in kuh in sruhkwack tikin inge kuhlwacnsap orekma luhn God. Elos tiac sruhkwack ke srihpacna lalos. Mweyen elos liye ahkkahlwemye rit se inge ke luhpan sollac luhn tikin inge, elos liye lah oasr nguhn in elos tikin inge. Elos luhlahlfongi muh ke oasr ohiyac wowo in nuhnak lalos, elos mwet kahlwem ke luhlahlfongi, orekma lalos suwohs, nuhnak lalos suwohs nuh sin God, nguhn an in kaclos orekma suwohs lal elos suhpwacloslac muh elos in kuhlwacnsap wi mwet tuhma lutlut ma ahkkahlwemye. Pwacnwacng, lwen an in yuruwos ke kowos ac utyak kuloh luhn sasuc se inge, ekihn tikinis, tikin. Lah kuhlwacnsap uh an kowos, lwelah kowos in kuh in oruh fal nuh ke akwuck luhn God, oacna ke mwe rit se ma ahkkahlwemye ke Ephesians 6, 5 nuh 13. Ma kunalos in kuh in ahkacsmakihnye kowos, ac wi kena kuhlwacnsap ma oasr in wal tari. In oruh ma elos pa inge ke finsrak.